meselay may eyroy ferhengê Kurdî. Ma got qale dehebî ferhengane bi kurmancî û deheban zî bi kirmanckî yanî bi zazakî bikerin. Wa eyro hîrê de qeyma qurbanê ê ferhengan bû. Bakur de îzolî ferhengeke amade kerbî, Ewropa'da amade kerbî ama sera newayî de etiya destê ma de bî Azidiya welatan de kovaran de tenî ew ferheng bîbî. Ferhengê kurmancî û tirkî bî. Dewrê hîris hezar çêkûy yani peyvî tede bîbî. De îzolî newayî jo de kerbî hedre. Li Bakur de ferhengê bînî dimay enejoyê re dest pê kerdî. Zana Farxînî seranê 10,000 de destpêkê 10,000 de ferhengê xwe û pîl bi tirkî û kurdî kerd hedre. Grûpê Wateyî seranê newayî de dest bi xebatan kerbî Ewropa de qeybî zazakî henî biryarî qerarê girotine. Û înan zî enî qerarê xwe enî biryarê xwe kerdî ferheng. Xeynê ferhengê îzolî enka destê ma de ferhengê bînî est ê. Ferhengo tewr pîl ê zana Farxînî bi Kurdî Kurdî û bi Kurdî Tirkî jî. Ew ferhengo tewr pîl hîrakerde ku enka piyase de û Enstitûya Kurdî ra veciya û sew hewtay û 5,000 û çîke madeyî peyvî yani çekûyî tede est ê. Dewrê Çewres û 8,000 zî berdewamê enî çekûyan tede est ê. Bi temamî dewrê 224,000 hebî peyvî yani çekûyî di ê ferhengê zana de est ê. Zana Farxînî vano 8,000 hebî peyvê bînî çekûyî bînî zî bîbî la hema serî înan de nêxebitiya û axir 224,000 hebî çekûyî yani peyvî enî ferhengê zana de est ê. Enka miyanê Kurdan de Bakur de ferhengo tewr pîl eno. Û zazakî de ferhengê grûpê Wateyî nêzdî 50,000 hebî çekûyî tede est ê. Zek miva grûpê Wate di kombiyayîşanê xwe de serê çekûyan yani peyvan de qerar girotine û ew ê çekûyî gir qerar girotê kerd ferheng. Enka çirê ma qale ene mesela kenê tam jî qeybî enejoy, niştox, weşanger, Roşan Lezgînî jî ferhengeke kerbî hedre, ferhengê bi zazakî, zazakî tirkî, tirkî zazakî. Ew ferheng anha çapê ê hîrinan a hîrakerdî hame çap kerdişî û resa verê destê wendoxan. Eno hîrê de qeybî enejoy o. Çünkü ew ferheng newe, enka weşanxaneyê nûbiharî re çap bî. Di ferhengê Roşan Lezgînî de eno çapa peyînê de eno hîrakerdî de 6,967 madeyî est ê. Yani nêzdî 20,000 hebî peyvên çekûyî bi zazakî denî ferhengî de yê. Ferheng bi zazakî û tirkiyo û 495 rêpeliyo weşanxaneyê nûbihar re veciya û êgir biwazê eşkenê enî peyda bikire helbet ferhenganê bînan zî.